Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi dalam satu lagi janji Alkitab. Yang hari ini kita akan melihat dari Efesus pasal 3 ayat 20 hingga 21. 以弗所书第3章20到21节 Ephesians chapter 3 verse 20 to verse 21. Efesus pasal 3 ayat 20. Bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Bagi dialah kemuliaan di dalam jemaat dan di dalam Kristus Yesus turun-temurun sampai selama-lamanya. Amin. Jadi memang satu ayat, dua ayat yang kita sentiasa mendengar dan memberi satu keyakinan, dorongan. Ini adalah janjinya di mana Tuhan mampu dan Tuhan adalah Allah yang sentiasa melakukan sesuatu yang luar biasa, yang melalui Dia kita dapat melakukan sesuatu untuk memberi kemuliaan kepada Tuhan. Saya rasa pengalaman demikian sentiasa dialami, ya, bukan perkara yang kecil, perkara yang besar, apalagi yang dimana sentiasa waktu dia berjaya ataupun telah dilakukan, sentiasanya keputusan ataupun akibat yang ada, kita boleh melihat hasilnya itu kita memberi kemuliaan kepada Tuhan, ya, sebab Tuhan sedang bekerja. Dan saya percaya ini adalah sentiasa yang kita idamkan, ya, yang kita sentiasa ingin melakukan sesuatu yang besar untuk Tuhan. Saya masih ingat pelayanan waktu di Indonesia, saya sentiasa ada satu slogan, ya, untuk jemaat, terutama kepada remaja di sana, ya, itu muda-mudi di sana. Saya bilang, aku mau besar. Sentiasa staf tanya saya, Reverend, dia panggil Pak Pendeta lah, apa yang kita mau buat ini projek begini, kemah begini, adapun apa-apa siap acara, saya mau besar. Sebab itu yang kita boleh melihat, makin besar, makin kita melihat Tuhan, kuasanya Tuhan yang bekerja lebih nyata, dan kemuliaan diberikan kepada Tuhan adalah jauh lebih besar daripada apa yang ada sejak kecil itu. Dan saya bukan mengatakan bahawa apa yang kecil itu tidak penting, sebab apa yang besar dulu benar kecil. Jadi untuk mencapai itu, kita mau bermula daripada apa yang ada, menjawab panggilan Tuhan. Ini adalah satu cerita tentang seorang remaja yang dipanggil Yohanes, ya. Jadi Yohanes ini lepas dia habis tamat pelajar, dia mulai terlibat dalam pelayanan, dan juga sebelum dia berubah menjadi pelayan sepenuh masa di gereja, staf gereja, dia bekerja di luar dulu. Di mana dia bekerja dalam waktu yang sama, dia ambil waktu yang ada, terutama waktu rehat, waktu petang, jam 12 hingga jam 1 begitu, terutama pada hari Jumat dia pergi sekolah, ya, untuk menjangkau muda-mudi, untuk menjangkau pelajar di sana. Jadi lama-lama kelamaan dia telah merasakan bahawa Tuhan panggil dia lepaskan kerjanya, dia letak jawatan dan melayani anak-anak ini, muda-mudi ini di sekolah sepenuh masa. Jadi mula-mula dia dari hanya berapa dipanggil Bible Club, ya, adapun satu perjumpaan untuk melihat Alkitab, begitulah. Banyak perkara aktiviti lakukan di dalam Bible Club itu. Jadi dia panggil banyak, dan lama-lama menjadi beberapa Bible Club di beberapa sekolah di kotanya itu. Jadi lama kelamaan semua yang ada di sana, dia telah mempunyai satu pelayanan yang melibatkan pelayanan kepada pelajar adapun muda-mudi sebanyak 15,000 tiap minggu. Dia dari beberapa Bible Club yang ada telah bertambah menjadi 200 Bible Club. Menjadi Bible Club yang ada di 200 sekolah di kotanya. Jadi itu luar biasa. Dan di mana tak lama kemudian dia telah melakukan 2 kemah muda-mudi dalam
waktu cuti di pertengahan tahun. Tiap tahun. Kita di sini satu siang, dia dua yang dia melakukan. Dan di sini juga dia lama-lama mempunyai satu stesen radio untuk Kristian, terutama menjangkau muda-mudi. Jadi pelayanannya menjadi sangat-sangat besar. Jadi ada satu hari untuk ada orang temu janji, cuma temu juga sama dia dan bertanya apa yang membuat kerjaan demikian, apakah rahasia dan sebagainya. Dia kata, tidak, saya tidak fikir begitu dari awal. Kalau saya tahu Tuhan memberikan sesuatu pelayanan begitu besar untuk saya, dia katakan saya mungkin tidak akan melakukannya. So, terlalu besar. Mungkin dia akan bilang, aku tak boleh buat seperti Musa. Sentiasa Tuhan panggil, dia bilang panggil orang lain. Dia tidak taat. Itulah sebab apa yang dia katakan, dia hanya taat kepada Tuhan dari mula. Apa yang Tuhan suruh dia buat, dia dari sana buat saja. Dan sentiasa kita lihat pelancaran Tuhan adalah sentiasa yang besar. Dari kecil, dia mula-mula membawa kita melihat apa yang Allah boleh lakukan kepada kita, melalui kita, untuk menjayakan sesuatu yang besar, yang dahsyat. Okey? Jadi saya mendorong kita semua, hari ini kita boleh mulai berdoa kepada Tuhan supaya kita akan terlibat dalam pelayanan yang di mana satu harinya pasti kita akan memberi kemuliaan kepada Tuhan. Sebab ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita itu. Dan kemuliaan ini orang lain pun akan lihat, pasti mereka bilang Tuhan adalah Tuhan yang dahsyat, Tuhan yang luar biasa, Tuhan yang kuat, Tuhan yang maha kuasa. Amin, ya. Jadi saya mendorong kita semua untuk cari peluang dipakai oleh Tuhan, menjawab sejak panggilan itu, supaya apa yang berlaku nanti kemuliaan dapat diberikan kepada Tuhan. Amin, ya. Jadi inilah waktunya. Orang lain yang dalam penderitaan, kesengsaraan, kita harus menawarkan diri untuk menjadi seorang sukarelawan ataupun staf gereja yang terlibat dalam pelayanan untuk menjangkau, mendorong orang-orang yang dalam keperluan itu, supaya setiap kali waktu mereka melihat sesuatu yang diberikan kepada mereka, yang dilakukan kepada mereka melalui Tuhan, pastinya mereka akan puji Tuhan dan memberi kemuliaan kepada Tuhan. Dalam bantuan makanan ini yang dilakukan belakangan ini, kita telah menjangkau lebih daripada 400 orang. Dan dari 400 orang itu 90% adalah orang-orang ataupun masyarakat ataupun anggota yang bukan anggota gereja. Jadi banyak juga kita terima pesanan-pesanan daripada WhatsApp kah, ataupun mereka kasih tahu memang terima kasih sebab apa yang diberikan kepada mereka. Mereka juga syukur kepada Tuhan, kepada gereja. Pastinya bagi kita beri kemuliaan kepada Tuhan sebab Tuhan melakukan sesuatu yang dahsyat. Amin. Jadi saya mendorong kita semua untuk adanya iman dalam Tuhan. Biar Tuhan apa dia panggil kita buat, dan hasilnya pasti memberi kemuliaan kepada Tuhan. Amin, ya. Jadi Tuhan memberkati hari yang baru, yang kerja, jaga-jaga, ya. Sekarang itu case COVID-19 begitu merebak sudah. Tapi kita harus terus berdoa supaya kita berjaga-jaga. Seperti saya khotbah hari Minggu itu, pahamilah SOP itu, apa yang harus dilakukan, 3 dasar itu. 1, pelindung muka, cuci tangan, dan berjalan sosial. Kalau kita paham 3 perkara ini, pastinya okey, ya. Jadi bagi anda yang keluar makan ke apa, waktu kita lihat sendiri, kalau tidak menjaga SOP, kita tidak harusnya pergi ke tempat-tempat yang demikian. Dan kalau kita lihat orang lain, kita boleh menegur mereka, supaya kita sama-sama dalam waktu ini sangat-sangat kritikal. Kita harus hentikan rantaian ini. Amin, ya. Jadi Tuhan memberkati, sentiasa berada dalam keadaan sihat dan selamat, sama juga kita dapat melindungi orang-orang yang bersekitaran kita. Amin.